У лютому українці отримуватимуть по 2 платіжки за газ. Одну за пальне, другу за його транспортування. Голова комісії, яка здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, Валерій Тарасюк, під час наради з президентом запевнив, що кінцева вартість послуг від цього не зміниться. Щоправда, Тарасюк не згадав, що з 1 січня тарифи на транспортування газу зросли на 40%, а з 1 липня – здорожчую ще на 20%. Пане Олександре, я вже не буду питати вас про домашніх улюбленців. Мене цікавить, от 2 платіжки за газ. Одна за транспортування, друга за пальне. Це при тому всьому, що багато сіл, особливо віддалених пунктів, скидалися добровільно, як пайовики, на те, щоб власне, газ їм провел до селі, а тепер ще з них окремо друга платіжка. Ви розумієте, все йде поступательно к чому? К тому, чтобы, почему Помпео прилетал, почему он все, его все устраивает. А при чем тут Помпео? Смотрите, они хотят продавать свой жиженый газ к нам на Украину. Они подняли цены по 400 долларов за 1000 кубов. И этот газ будет, что американский, что наш украинский, он будет 400 долларов. Вот и все. И для нас уже, они почему подняли эти цены? Чтобы для нас уже, когда они начнут свой жиженый газ нам втюхивать, чтобы для нас не было это шоком для граждан. Вот они будут выдумывать 3 платежки, 4, транспортировка, скоро они уже за утечку будут брать. Они сделают что угодно, лишь бы поднять цену на газ, даже собственной добычи, до уровня жиженого газа, чтобы американцы зашли сюда и стали продавать. Так, коротенькое питание, такие, как я дав пане Олександре, трошки перефразую его. Чи верите ви, що депутата, народного депутата, так би мовити, представника еліти нації, бо це вибрані, так? Можна чимось навчити, окрім того, що він вже знає і з чим він зайшов до парламенту? Нет, ну вы понимаете, если вы по объявлению набрали депутатов, вот такой и уровень, но не может командир взвода сразу идти в генералы. Должна быть градация, опыт. Даже при советской власти, как депутат становился, авторитет в коллективе трудовом или в научном коллективе. А это что? Ну вот, вот его выражение, вообще вот этот брагер или брегер, я не знаю. Брагер. Брагер. Это приговор украинской науки. Дякую, почули вас.